La tosferina, el tétanos y la difteria son enfermedades serias, cuyos casos pueden haber aumentado en los Estados Unidos. 4 de cada 5 bebés con tosferina se infectan en su propia casa por sus seres queridos. Casi la mitad de los niños con tosferina necesitan ser hospitalizados y algunos llegan a morir. Cualquier persona en contacto con niños, incluyendo sus padres, hermanos y cuidadores, deberían vacunarse para ayudar a protegerse a sí mismos y evitar la expansión de la enfermedad. Infórmate en www.nfid.org.